Díomh agus tá fáilte romh chuig an cleachta yoga seo gur féidir déanamh sa bhaile sa le daon tú i do chuile is tithe. So má tá tú ré is féidir pajama a chur ort agus an yoga íonmh ar de labba nó ar an urlór taobh le de labba. Anha, so tusámid leis na lábha ar an molog. Agus tógmid anáil mór isteach sa bholog, sin leis an anáil amach dinamid crónán. So ag anáil ó isteach. Ítach, nís tóg na lábha ar de chlíomhrach agus ag tógáil anáil isteach a ríist. Agus an ceann is fearlumm na lábha ar de cheann agus ag tógáil anáil amháin eile isteach. Go hálan ar fad. Nis ag sin a lábh amháin amach ar de cheann agus an lábh eile ar an talamh. Agus ag anáilú isteach samach go deas é is gan seo. Leis an anáil amach ag ligand de stros an lá imeacht wet. Agus sin ag sin an lábh eile amach ar de cheann. Agus anáil amháin eile. Ítach ní sin na lábha sús in air agus tóg na lábha amach ar an urlór os de chóir. So péát a thucraíonn siad síos. Sin ag anáil ó isteach a ríist an seo. Agus anáil amach beidir go bhfuil leat na méire hiúil amach píosa beag eile. Ach gan éon bhrú a chur ar tain. Sin beidir go bhfuil leat de cheann a chasa ó thaobh go taobh agus scaoil le aon teannas atá do bhuine. Sin ag siúil na lábha amach taobh amháin. Beidir go bhfuil de smaoig nó de cheann atá de nús ar an glún. Agus amach an taobh eile agus ag úsáid an anáil amach chun na scíal ligand. Agus sin siúil na lábha a rais a lár agus rollig sús vertebra ar vertebra. Inis sin na cusa amach os de chóir agus an sin ag creamach nó ag lúbarníal na barachíní agus na méire. Sin tóg na lábha taobh hirdit agus ordaigh de chlíomhrach agus féach sús a dro an daon nó amach os de chóir. Ítach, nis is féidir na glúna a lúbe agus chrumchan tosaigh agus is féidir baróg mór a thuirt na cusa. Agus ag ligand de cheann socrú síos a drón an glún. Sin más malaat is féidir na cusa a dhéarú agus na lábha a thógáil amach os de chóir. Ach ag cinntiú go tú compórtach agus go tú ag ná anáilú go séamh sochar isteach. Agus ag ghlachas súbhnas leis an anáil amach. Go hálan ar fad. Inis lí siar agus má tá tú ar de labba beidir go bhfuil leat an dúbhé a chur thart.
Sin tóg na lábha de bholog, agus ag anáil isteach an bolog ag ordú, agus ag anáil amach an bolog ag íslú. So ríist. Sin na lábha amach agus na cos amach, agus beidir go bhfuil na méir agus na barachíní a bhoge. Sin bug na cusa amach písa beag I dro taobh amháin, agus tóg na lábha amach an taobh eile. So cosú le corán gealaí, nó leaghealach, nó banana fiú, agus ag anáil isteach a chorp sa náit go moithíonn tú an stretch nó an seara. Sin an ráis isteach sa lár, sin tóg na cusa amach an taobh eile, na lábha amach an taobh chéine, agus ag anáil isteach a chorp sa náit go moithíonn tú nó gur féad leat an seara an síne sin a aireachtáil. Agus ag úsáid an anáil amach le socrú síos an uairnóir nó de labba. Agus ní sé ráis isteach sa lár, agus na lábha de bholog a ríist. Agus tas ag ligint de tain socrú síos an labba nó an uairnóir. Mas málaat is féidir na súla a dhúna. Agus ag ligint in na cusa atá tréis an obair fad dhéanamh dit den lá, ag ligint ó socrú síos leis an chéad anáil amach eile. Sin na lábha agus na gúlaí a bhí gníomhach an lár fad ag ligint ó socrú síos leis an chéad anáil amach eile. Agus sin an bolog bhí ag ithe agus ag brise síos an bí fad dit ag ligint an bholog sin socrú síos leis an chéad anáil eile. Agus deir fad ag díriú an gorp fad ó bhór a chin síos go na barachíní. Agus feann codalta ag tacht in isis, agus más malaat rolú de haimh. Agus tú ré le dul chola. Tá guím chola sábhar a fad. Agus íomhá.